Borjan constituency kaparlo rong tower ke memeda jok rat ketam ke bang kisungna. West Karbi Anglong Chingchong constituency aro network kawepen rat kisung. Kardong pini pranta mabita long pen nini sami promila timungpi non biatang pen arjuponitha. Borjan constituency kaparlo kang nepteron arong lapen nohi ingti arong la rongni araratum tower ke memeda jok kidam kemang kisung ke phona gari motor mate hem konglong anta methanga hemalong anta chipon uni la bangso arong along congress sarkar dobama hot tower piponno sita a tower pathiek pen sik selam pichorlo la bangso tower rong anta leune detlo la sinon dobam bjp sarkar aphan ka chuning ni dun laki mesen pen tower nang selam piasonte mesenji la pen kisung ki boy hot thangnat katora avedet po jongsi rong tower mesente labang sojok rongara tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rohang lapen ki thiki dinga tumphan joning ripon non parivorton sarkar ke dobama dihu neli tuma phanta parivorton nang pachichar dun mekha puta joning ri padapot manjapen Indrajit Tenon Karbi Daily News. Non malom arwi ke thepar pikajok West Karbi Anglong Amreng constituency arlo komanglong lapen wanpung arong adak ke dam kewang kasisakna bangsa joksi raratum parivortona sarkar mate team Karbi Anglong akyayatum phan tower nang sonok piponta pusik kajoneng ni padopon jidi kendeng pen Frasin Singti Karbi Daily News. Lakha ke thom Chingthong constituency arlo local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi ronga jokilang ponang chinake network kawepen rat kisung lason si non pirthai adang pialong India Digital apura hot paribartan pohang chotami Chingthong along ri arlo ke network kawepen pinang an ke sungpen raratum chichak nang bomla nonakai pirthailong men kelar phun COVID-19 mate coronavirus agor pupen lockdown pu kangkir theba jok pinang an kan hok thepi khangjangno lokachali ari soi jangatum sarkar pen online class ke video bon koki Chingthong along ri arlopen pinangari soy jangatum lokacholi dunatum kisungna lasonsi joparni tame network ke duadim inglong kangtui angsong cholidamsi online class dodunang koklo Chingthong along ri network abedera joini lokacholi ari soy jangatum arni pen chichaknang si nodeng pen chitibin si lokacholi pathang dunang jipura kabor idun pen kidu kisung angdeng dokoktami jokjedetlo bangsa jone lokacholi ari soy jang api apuatum pen man kidu Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA EM MSC atum Chingthong arara phat kanghon ka jinso aviloma jong si kanghon ka jinso do pulete prabjin pen nangsalok sirak non puta kachuning ri padopon Chithandam sinang BJP sarkar ke parivartan sarkar mate development sarkar pusi chipulo bonta Chingthong constituency arat pini anianda raratum BJP parivartan mate development chichar dundela thake Chingthong arat drihing ame kawe kachilang tower mesen kawe keso kachilang ahem kawe nerwa kawe pen chingnok pinangan ke duk kisung raratum chichak nangbomla Chingthong pen dorsing tenang Karbi Daily News. Pinya berita bangkit lapon si kang komponik no domain hakmi program.